Immiussinerup immikkoortuanut aappaanut tamassi tikilluakutsooritsi. Ultima silarsuaani, Ultima Business qanoq illit pissarsiffigisinnaanerit maannakkut iserfigissavarput. Immikkoortumi siullermi nammineerlutit Ultimanik erniortitsisinnaanerit tusarfigereerparput. Marloqiusamillu isertitaqarusukkuit, nammineerlutit Ultimanik erniortitsinikkut suleqatissarsiorneq ingerlakkukku pissarsiffigisinnaanera maannakkut iserfigilaartussaassavarput. 10 minutsit missarpiaa atorumaarparput taakku eqqartornerannut. Suliffeqarfinni taamatut ingerlatsisuni peqataaffiginikuusani aatsaat taama atsigisumik atuisunut utertitsisoqartarnera takuara. 81 procenti business planimut, tassa pissarsiffigisinnaanerani 81 procenti suliffeqarfiup sinneqartoorutini 81 procenti utertinneqartarput. Utertinneqartartut tallimaqiusanik agguataarnikuupput. Direct bonusimik ateqartoqarpoq, team bonuseqarpoq, leader bonuseqarpoq, infinity bonus aamma rank bonus. Qulakkiigassarlu piffissami tulliuttumi tassaaginnarpoq illit nammineerlutit activity ullut 30 periarfissaqarputit taanna nulimut pitinnaveersaarnissaanut. Nulimut pilerpat nammineq pisinikkut imaluunniit toqqaannartumik inummit ikkussisimaguit inuk nutaarlu taanna akiliippat ullutit 30 nutaat aallarteqqissinnaapput. Taamaattumik bonusinik pissarsisinnaanerit, direct bonus, team bonus, leader bonus aammalu infinity bonus, rank bonusillu ingerlassappata ullutit 30 nulimut pinngisaannartussaassapput. Eqqaamassasoq pingaaruteqarnerpoq nammineq arlaannik pisigaanni minterutaasinnaavoq imaluunniit piffissami tulliuttumi voucherinik piseqqikkaanni 11 euro missarpiaanimmi akillit voucherit takkutilerput, taamaattumik aningaasartuut annikikkaluartoq ulluni 30 nutaani pilersitseqqissinnaavoq. Inunnillu toqqaannaq ikkussiguit inullu nutaaq taanna akiliippat, siullermeerluni akiliippat ullutit 30 nutaat aallarteqqissapput. Aappassaanik akiliippat ullutit 30 aallarteqqinnavianngillat nutaajunngimmat. Bonusit assigiinngitsunik agguataarneqarnerat iserfigilaariartigu. Siullermik direct bonusimik taaneqartartoq aallaavigissagutsigu. Toqqaannaq ikkutagut suliffeqarfiup ikkussigutta taakkulu akiliippata suliffeqarfiup uagutsinnut 20 procenti bonusit tunniuttarpaa. Pingaaruteqarpullu pinngitsoornak activity statusit ullut 30-atitik nungussimannginnissaat. Taakkua nungussimagaluarpata qummut suleqatigisannut aktiivisumut 20 procent ingerlaqqissinnaammata. Team bonusit level 15 tikillugu pissarsiffigisarpagut. Level 2-mi tassaapput inuit toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasut. Taakkulu team bonusimik 7 procentimik pissarsiffigisarpagut. Level 3-miittut, 4-miittut, 5-miittullu 3 procentimik pissarsiffigisinnaavugut, seksiminngaanniit 15-ip tungaanut 1 procentimik pissarsiffigisarpagut. Suleqatigiillu amerliartorneranni procentit pissarsiarineqartartut aningaasarpaalukasinngorsinnaapput. Piffissaq tulliuttoq illit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq: Una soqutiginartikkukku nammineerlutit erniortitsinerup saniatigut suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku aningaasat pissarsiarisinnaasat amerlasoorujussuanngorsinnaammata. Nunarsuatsinni suleriaaseq takornartaanngilaq. Nunatsinni aamma taamatut ingerlatseriaatsinik assigiinngitsorpassuarnik ingerlasoqareerpoq. Taamaattumik periarfissaq una ilissinnut saqqummiunneqartoq procenterpaalussuarnik pissarsiffiusinnaasoq aningaasarpaalussuarnik aamma pissarsiffigineqarsinnaammat. Taakku saniatigut leader bonusi systemip nutarternerani Ultimap aaqqissuusseqqinnermini leader bonusimik pilersitsinikuuvoq. Taannalu uanga isummat torrallaanerpaat ilagivaat. Torraqutaa tassaaginnarpoq level 2-minngaanniit level 5-imut inissisimasut taakkua procentinik tulliuttunik katersiffigisussaagakkit. Katersiffigissavat puussiamik taaneqartartoq. Puussiaatit level 2-minngaanniit akiliisoqarpat 3 procenti illikartinneqartarpoq puussiamillu ikineqarluni. Level 3-miittut aamma taamatut. 4-miittut 2 procent. 5-miittut 2 procent aamma pissarsiffigissavatit. Puussiaatillu illit killiffik Diamond angugukku ilinnut tunniunneqartussaavoq. Taamaattumik illit suliaqassutsip aallaavigalugu Diamonditut ranki killiffigigukku rank bonus pissarsiariinnarnagu leader bonus uani pissarsiaqarfigisussaavat. Pissarsiassaq annertuukasiusinnaavoq illit suliaqassutsip aallaavigalugu annertussaat nammineerlutit malinnaaffigisinnaagakku dashboarderni. Imaassinnaavoq 5000 euro, imaassinnaavoq 50.000-imiittoq. Qummut killinga 1 million euromiippoq. Taamaattumik naatsorsuutigisassaq tassaaginnarpoq aallartikkuit suleqatissarsiorneq ingerlatilerukku maluginiagassat tassaapput kikkunuku level 2-miittut, 3-miittut, 4-miittut, 5-miittullu. Suleqatissat taakkua qanimut suleqatigiukkit ineriartorusarnerit ingerlaterusaarsinnaavat. Leader bonusi puussiaatit annertusiartorsinnaavoq. Diamond angugukku puussiaatit ingerlaannaavilluni ilinnut tunniunneqartussaavoq. Suliffeqarfik utaqqineqassanngilaq, suliffeqarfiup systemiani aaqqissuussaareerpoq, aningaasat taakku utaqqiinnartussaavat Diamondinngornissannut. Diamondilu tikikkaanni piffissami tulliuttumi aamma iserfigisassarput Diamondimik pissarsiassat suleqappata sinnerusut tusarfigissavatit. Maannakkulli killiffiit assigiinngitsut piumasaqaatai iserfigilaassavagut. Jade angussagukku 5000 euro suleqatigiit kaaviiaartissimasariaqarparsi. Diamondilu angugukku pinngitsoornak rank verification tassaaginnarpoq illit killiffik taanna angugukku piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit atuisutut qulakkeerneqartussaavat ilumut inuttaqavittoq una accounti Diamondinngortoq. Piumasaqaataavorlu suliffeqarfiup aaqqissuussaanerani piffissaligaanngilagut, piffissaq tulliuttoq qaammatit ataatsip ingerlanerani tulliani ikaareersimassaatit, qaammatit marluk ingerlaneranni taamaalereersoq, taamaattoqanngippoq. Illit nammineerlutit piffissaqassasutit aallaavigalugu, suliaqarusussasutit aallaavigalugu, tulliani tulliani ingerlaqaqattaarnerit aqqutissiuuttussaavat. Pingaaruteqarporlu qanimut suleqatigisat minnerpaamik inuit pingasuussammata. Pitsaanerpaamik ingerlasuminngaanniit kaaviiaartitat 50 procentii tassanngaanniit pinngorsimasariaqarput. Tassa suleqatigiittut siullerminngaanniit imaluunniit aappaaninngaanniit pingajuanniilluunniit 50 procentii. Ataatsimoorluni kaaviiaartitaninngaanniit 50 procent tassanngaanniit pilersinneqarsimasariaqarput. Ingerlalluarnerpaap tulliani 30 procentiuvoq, taava sinneruttut 20 procent suleqatigiinneq assigiinngitsunik agguarneqarsinnaallutik. Tulliani ingerlaqqinnissaq piarissaatit. Imaappoq Jade angussagukku affai 2500 euro suleqatigiinneq ataatsininngaanniit pilersinneqarsimasariaqarput, 1500 euro suleqatigiit aappaanniit, 1000 eurollu sinneruttut suleqatigiinneq allaninngaanniit. Taamaalillutit ilinnut USDT-nngorlugu pissarsiassat 100 euro tunniunneqartussaavoq. Piffissallu ingerlanerani taakkua pissarsiatit nammineq aquttussaavatit, suliffeqarfiup sulissarinngilluinnarpaa illinut pissarsiassatit. Aningaasanik utaqqisoqassanngippoq, accounternut tamarmik mikineqartartussaapput. Taamaattumik killiffik taanna angugukku sekundialunnguit qaangiuppata pissarsiassat takkuttussaapput. Qaffassagaanni Pearl anguneqarsinnaavoq, tassani suleqatigiit pilersissimasassat 10.000-iuvoq, qummut Billion Diamond angunissaata tungaanut ingerlarsortoqarsinnaalluni. Soqutiginarluinnartorlu killiffik tassaavoq Diamond. Aatsaannguaq paasereerparput leader bonus taanna killiffigigaanni pissarsiffigineqarsinnaasoq. Pissarsiassat saniatigut rank bonusit tunniunneqartussaq tassaavoq 3000 euro USDT-nngorlugu pissarsiarissavatit. Taamaalillutit tusarfigisassat tassunga killinngilaq, killiffik Diamond angugaanni Infinity bonus takkuttussaavoq. Infinity bonus torrallataalluinnaqqissaartuuvoq. Diamondilu angunissaanut pinngitsoorani pilersaaruteqarnissaq pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Bonusit pissarsiarisartakkagut level 1-iminngaanniit level killeqanngitsumut minnerpaamik 15 procentimik qaffattussaapput. 15 procent qaffaassut annertoorujussuuvoq. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq Diamondinngorniarsinnaanissaq takorloorsimagukku, pilersaaruteqaruillu allattukkit, anguniagassatit allattoqqissaakkit, piffissaq tulliuttoq qanoq suleriuseqassanerlutit. Taamaalilluni angusassaq Diamond angugaanni 20 procentiinnarmik pissarsinani 35 procentimik pissarsisoqarsinnaavoq. Nuannequtaalu Diamondiminngaanniit Diamondimut allamut ikaarsaarnermi procentimik ilaqqittoqartarnera. Blue Diamondinngorani 16 procentiuvoq, Green Diamondinngorani 17 procentiuvoq qaavatigut ilanngutassaq. Qummut Triple Platinum Diamond tikinnissaata tungaanut 23 procentimik akiliisut toqqaannaq ikkussimasatit 43 procentimik pissarsiffigisinnaavatit. Imaluunniit suleqatigiit amerlasoorujussuanngorsimagussi minnerpaamik 23 procentimik pissarsiffigisinnaavatit arlaannik akiliippata. Taamaattumik soqutiginaqqutaa pissanganaqutaalu tassaavoq qaqugu nammineerluta Diamond angusinnaavarput. Pilersaaruteqarnikkut, anguniagaqarnikkut, sunalu peqqutigalugu aallartinnissaq inissilluarsimagaanni. Assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarluta aallartittarpugut. Ilaasa peqqutigisarpaat aalisartukkormiuninngaanneerpunga, piffissaq tulliuttoq patajaannerusumik aningaasaqarnikkut inissisimanissarput aallaavigalugu aningaasanik katerserusukkama aallartippunga. Imaluunniit utoqqalinersiassakka siunissaq eqqarsaatigalugu nunarput tamakkusunnginnakku aallartippunga. Aningaasaqarneq pitsaanerusumik inissisimaniassammat suliffiga nalinginnaasut iperarusukkakku aallartippunga. Sorpassuusinnaammata illit apeqqutaaginnarputit. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi diamondip anguniarnissaa pingaaruteqartukasiuvoq. Angussagaannilu pilersaarutit ullut assigiinngitsut aaqqissuullugit. Qaammatit killiffiit aatsaannguaq takusagut. Killiffiit assigiinngitsut angusassat qaqugu angorissavakka. Jade anguniassagukku oqartoqarsinnaavoq una qaammat 5000 euro suleqatigiit kaaviiaartittariaqarpara. Qaammatip tullia Pearl angussavara. Ullut 14 qaangiuppata Sapphire angussavara. Suleqatigiit amerliartorneranni qummut aningaasat katersorneqartut, team turnoverimik taaneqartartut kaaviiaartitat piffissami tulliuttumi qaffakkiartuinnavittarput. Taamaattumik diamondip anguniarsinnaanissaa takorluukkaminngaanniit ajornannginneralaarsoq. Neriuppunga una saqqummiineq soqutiginartillugu illit nammineerlutit atuisuulerumaartutit, nammineerlutit Ultimanik sanaartuisuulerumaartutit, unalu inunnut allanut innersuukkukku procentinik bonusinik pissarsiassanik ulikkaarput. Piffissaq tulliuttoq pingaaruteqarpoq illit nammineerlutit diamondit anguniarnissaat. Paasereerpammi diamondinngoruit leader bonus pissarsiaqarfigissagakku, rank bonus pissarsiarissavat, saniatigullu infinity bonus pissarsiarissagakku. Qanimut suleqatigisagut svenskit arlalippassuit maannakkut diamondi tassanngalu qaffasinnerujussuarmik inissisimasut suleqatigivagut, taamaattumik attavigissaartupilussuuvoq suliffeqarfimmut allaat qaffasissumik inissisimasunut qanimut attaveqateqarpoq. Ikiortissanik ulikkaarpugut, piffissaq tulliuttoq soqutigigukku misissuataaruk qanoq periarfissaqartiginerlutit. Siammarsaanitsinni Facebookerput annertoorujussuarmik atorparput. Ultima Green Team maannakkorpiaq 600 ataatilaannguarlugu malinnaasoqarpoq. Tassunga ikkussuunneqartarput immiussat assigiinngitsut. Tassaniittut qanorsuaq atorusukkussigit immiussat ilissi pillusi sanaajupput. Siammarterinermik atorsigit, piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiornermut sakkutut atorsigit. Assigiinngitsorpassuit immiussat pigaagut, mindsetimut attuumassuteqartut, leadershipimut attuumassuteqartut, sukujupparpassuit pigereerpagut. Taakku saniatigut, Telegramimi gruppeqarpugut, Ultima Green Team. Kingusinnerusukkut, Facebookimut linkitai saqqummerumaarpakka. Akornatsinni aamma niuertarfeerannguamik peqarpugut, nammineerluta PLCX-inik sanaartorsimagutta, Ultimanilluunniit amigaateqarutta allatigulluunniit. Taassuma iluani tuniniaasinnaavugut, pisiniarsinnaavugut. Pisussat assigiinngitsut Ultima Green Team Eventimi ikkussuunneqartarput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq neriuppunga aamma illit atorluarsinnaagukkit toqumaarit. Suleqatissarsiornertaalu soqutigigaanni pingaaruteqarluinnaqqissaartoq tassaavoq eqqaamassallugu tunngaviusumik suliffeqarfiup aaqqissuussaanik Ultima Momentum Convention soorlu Europami pisussaq maajip 27-ani kalaallit pingasuulluta peqataaffigisussaavarput. Kalaallit pingasuulluta peqataajartussaavugut Ultimap silarsuaani siullerpaalluta kalaalersaasussaavugut. Berlinimi ingerlanneqartussaavoq piffissaq taassuma qanigisaani Danmarkimiissimaguit Europamiluunniit neriuppunga suli periarfissaqarmat illit aamma peqataasinnaajumaartutit. Inuit taamatut ingerlatsinermi annertoorujussuarmik soqutigisaqartut, qanimut suleqatigisagut pilersitsisut naapissinnaallugu piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigiuk periarfissaqaruillu Berlinimi neriuppunga kalaallit pingasuinnaanata peqataasinnaanissarput. Ukiup naalernerani oktoberimi novemberimi Dubaimi annertoorujussuarmik suliffeqarfik aaqqissuussisussaavoq. Maannakkullu kalaallit arlaqalereernikuuvugut, qulinik ikinnerunngilagut Dubaimi pilersaaruteqartut. Suleqatissarsiornertaa soqutigigukku immiussinermik saqqummiinermulluunniit uunga aggersaaserusat siammaasorluunniit oqaloqatigiuk qanoq aallartissinnaanerlutit. Linki ataasiinnaavoq immersugassat, nammineerlutit Ultimanik erniortitserusukkuit suleqatissarsiornertaalu ingerlakkusukkukku atuisutut nalunaarnissaq ataasiinnaavoq. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Immiussineq unitseriarlugu apeqqutit akissutaallu uterfigilaartussaassavagut. Qujanaq malinnaagassi.